ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo. Ti umuna pa sa teserye tayo ita alawas ana pauluan. Ti naikari. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Adama gayam nobyo ni Ma'am Bettina, Madam Celia. Sino tinakaamam iti dayta, ineng? Ay ni Ma'am Bettina mismo, madam. Nukasta, imbaga na kan ka. Wen nga raw, madam. Kasano ang maamwak ngay, no di na ibaga kanyak, madam. Anya? Wen, madam. Imbaga na kanyak nga adanubyo na, iso nga amok. Ha? Talaga at chismosa kayo ababaunan. Na kayo pa'y adagos tinakadamag may papan iti dayta. Ay, saan mo't, madam? Inyam amo na kada kami tinobyo na, idi na minsan ang nagkuyog da nga imay ditoy. Kaputan na danon na kami, idya kumidor. Nagkuyog da ngay may ditoy. Wen kunak, madam. Iso ang nakita may. Kita mo yo, madam. Nagtarsi ka, agbagay dalaunay. Ha? Wen, madam. Ang mga nuuray na kayo. Mainlove kayong tao no makita yung tinubyo ti anak yaw. Ha? Sigurado adi na kayo pagananaw, madam. Gaputa bakit kayaw? Na, agpampanunot ka kadi, ineng. Nobyo ti anak ko dayjay. Iso a talaga at dinak magustuhan. Talagang awan ti sentido kumun mo. Ay, alangarod, madam. Panawan kayon dito. Mapanak aglutaw iti naimas amakan. Tapno mapunas. Manday tapong tutiyaw. Anya? Seryoso kayo mat dito'y beranda, mami? Agsarita taman itinalapat, Bettina. Anya ka ditinas ka na pagsaritaan tayo. Pudno ka de nga dan nobyom. Uwan, mami. Pudno dayta. Apaya di mo imbagbaga kanyak ka. Inun-unampay dagiti babaunan anang ibagaan. Ngam iti siyak ngayon Pasensya kayon, mami. Busy kayo mat ngamin iti kalabas. Kan may sa, idin tuludnak dito ni Ronald. Awan kayo. Kat danana ineng kan nana bebang tinadanunak iti komidor. Iso nga inyam amok idan iti tunggal may sa. Ronald, tinagan tinobyom, Bettina. Wan, mami. Kat di kay madanagan. Iyam amok to kada kayo. Nagasat ka mo ta, pare Ronald. Apay ka di, pare. Kat no nobyam gaya man ni Bettina. Agasam. Jackpot ka talaga. Bareng di isukat pare. Ay, kat agsingsingpat ka ngamin na, pare. Katuan mat, pare. Sabagay, amo ka nasingpat ka, pare. Ken nagagat ka. Adda kan kaaminin agalad timay sa alalaki. Abirbiro kan timay sa ababae. Isu nga inayat na ka ni Bettina. Ay, yaman na pare. Ang pare. Adda mabalinda. Isu anas kan nga agtarakan ka itinwang. Baka kan baboy. Parchen tayon to, intun agkasar kayo. Sus, nagadun nga agbabawi ak sa ngarudan, pare. Sikamat pare. Kunkunak lang dayjay. Adda kayong dayta. Noon niya ti pagtungtungan nyo, intun pa nagkalay sayo. Mabayag pa'y kit di dayta, pare. Enjoyin mi pa ti agnobyo ka nagnobya. Tatang, inaklon na ko ni Bettina. Ay ket nasaya at ano kasta baraw. Kunaklakit din di magustuhan. Kapot kastilaan ti kasasad ko. Nakurapay tayo, idinto tabak nang da. Anak ko, no may papan iti ayat, awan tibak nang ken nakurapay. Tinapateg, ti ayan ayat yaw iti tunggal maysa. Sa bakay, gusto kayo, tatang. Way, anak ko, dahi tatilaglagi pam. Ala, aywanan yo ti ayan ayat yaw. Agbalin kayo anapudnaw iti tunggal maysa. Uy, sabali talaga ti in love Bettina. Apay ka di manan, Arlene. Kat syempre, kanayon aganado iti trabaho. Anya? Kat isumat. Sipod na gayan ayat kayo ka ni Ronald. Kanayon nan ti pa nagtrabaho. Nga may di. Kanayon ta arumwar.
Masapa tapay armuar tap na ag-shopping. Kan tapno mapan ag-disco. Idi dayta, Arlene. Iso talaga sa baliti in love. Nagbalbaliw kan anamin pinsan. Well, talaga kasta. Ngam, awanak pa'y lang amin itimod nga ag-disco. Awisan kan tumanan. Ngam, abangan mo ang tanak ni Ronald no kasta. Saan? Mapantalaang mo't ag-chill. Saan ajay aginom nga aginggat matumba? Sa bagay. Iyamamom kanyak tinobyong Bettina. Wan, mami. Ngam saan pa'y nga ita? Kano? Saan kami pa'y ngamin ang nagsarap? Damagag to, no? Anya nga aldaw tiwayana. Apay, anya ti trabaho jay nobyom. Agmulmula itinatangkan prutas, mami. Iyamamom nga rod kanyak Bettina. Sige, mami. Awan ti parikot iti dayta. Ikuyog kunto intun addawayana. Ronald, kidkid dawan ni mami ngagpasyar kay di balay. Tapno agam-am mo kayo matan. Awan parikot iti dayta Bettina. Ngam, kaslam mabainak mat. Anya ko mga iti pagbainam. Nanumuak lang amin. Kasla sa anak amay kari asumrak iti napintas kan dakkala balayo. Si Kamat, no talaga nga ay ayatan nak, awan anyaman dagita. Wen, ay ayatin ka unay. Ngam, maawatan na ko man ang makariknaki iti panagbain ka na kayo. Amumat na sana ka naruam amakipulapol ka nagiti babak nang. Alawanan, awan pagdanagam, gaputa damami kan dadi laang ti adda iti balay. Kastamot ng damanang ining kan manang bebang. Sa bagay, naamam mo kung damanang ining kan manang bebang. O sige, pumasyarak to nga ron iti balayo. Tapno maamamok mo ten damamim kan dadim. Agyamanak, tapinat gamtikid daw ko nga umay pumasyar dito'y balay mi, iho. Bueno, madam, gaputa kayat kayo mo't ang maamam mo. Sigun ken ni Bettina, Ronald tinagan mo. Bueno, madam, Ronald Binaldo. Ronald Binaldo. Bueno, madam, Tagaano ka kadi? Kan asino dagitinagan kan ka? Daanton ken Hunya Binaldo, ma'am. Ha? Agnanaad kami iti ili ti kamanggaan. Ngam daksang gasat, taawanan day dinanang ko. Isa, dua kami laangan kanitatang agbibiyag. Agmulmula kami tinatnaten kan prutas. Kaputas sa anak-anak alpas iti panagadal ko. Nilang amin tatang ko tinangisakan kanyak, sipud awanan day di inak. Anya? No kasta. Amam ni Anton Binaldo. Wana, madam. Tsak lang pagkarup nga agam-am mo kayo gayam. Wan, agam-am mo kami. Katala, agyaman na kiti oras mo ngay may. Agyamanak mat iti panangsa nga iliyo kanyak, madam. Ikarik, jakto pulos pasakitan ni Bettina. Tatang, agam-am mo kayo matgayam iti ina tinobyak. Nalipatak nga agpaiswa dinamag. No asino ti akin anak iti nobya manakaw. Ni Celia Suarez, tatang. Anya? Ni Celia Suarez. Kunaman ako? Uwan, tatang. Am-am mo na kayo matgayam. Wine. Agkaubingan kami. Iso nga am-am mo may titunggal maysa. Isumot lagayam, Wine, anak ko. Kahit nasayaat. Tatigayam anak na, tinubyam, anak ko. Putdan yun ti relasyon nyo iti day ti Ronald, Bettina. Ha? Ngam, apay mami. Awan mo ti amo kaparikot iti relasyon mi. Kan maysa, kaam-am mo yu launay. Ngam, ibagayo ket din apot dan mi ti relasyon mi. Adda nadagsan arason. No apay akas taunay ti panang tubngar ko iti relasyon nyo.
Anya nga ruday tarason, mami. Ibagayo mo't tapno amok, kan tapno maawatak. Saan pa'y nga itati umno a panawan, tapno ibagak ti rason. Ngam kedi, potden yon ti relasyon nyo iti daychay a lalaki. Saan, mami? Aging gaajak maamuan ti rason. Saan ka makiwin naswas ka ni Ronald? Anya, kabailan nakasukiran ni Tan Bettina? No amo ka na saya at yar aramida. Saan ko nga isardang, mami? Apay nga minayat adiyo kayat ni Ronald. Gapo ka di tanakurapay laang. Saan? Katanya nga ron. Basta! Maamwam to iti umno a panawan. Hay, sabali at talagan dagiti ubing ita. Di dandeng-denggan ti may bagbaga kadakwada. Apay ka di, Madam Celia. Ni Bettina, di na dengdenggan ti bagbaga kenkwana. Ay talaga makaungatak. Apay aya, Madam. Di na nga ro dengdenggan ti may bagbaga. Apay, Madam. Adda aya ti imbagayo adi na dinengag. Di na kayo sinungbatan. Sana kastati kayat ko asawan, bebang. Di kamot makawawat. Ha? Ti kayat ko asawan. Di day pang pangag ti may bagbaga kadakwada. Tilatan kay kayat dater aramidan da. Kasta. Ala, panawan na kun dito'y bebang. Awan ser-serbim akasarsarita. Ammom, ineng. Kasta unay ti unget ni Madam Itay. Apay ka di manen, bebang. Saan ka nung ngamen nga inkan kano ni Ma'am Bettina dagiti imbagbagana? Ay, kasanuma nga min. Pilitan da makisina ka ni Ronald. Day tangarod kay. Awan met ti makitak aparikot iti dayta. Amangan mait no kursunada na ni Ronald. Ay, wen nga agpaisoan niya. Ay, wen no saan. Amangan no ti ama ni Ronald ti kursunada na. Sika amoy bebang. Tila mapampanunot mo. Ay, kasanumat nga men. Kat kasta unay ti panangtubngar na iti relasyon da Ma'am Bettina ken Ronald. Saan ba't nga iso ti makiasawa no bilang? Ay, day tangarod ka. Madam, paumay dito. Day. Anya ti aramidin nyo dito'y ineng bebang. Agis istorya. Ha? Talaga aday talag chismis mo yung aramidan. Ay, saan kami mat nga chismis, madam? Agtintinulong kami laang nga agislays itinatan. Saan kan nagrason pa'y ineng? Ala, bebang, pumanaw ka dito yan, taing kaglaba. Kat si kamot ineng, agluto ka, kat kay masam ti agluto. Sige, Madam, panawan kayon. Ay, si kaineng, tarimaanong ti panagluto, ma? Ay, areglado, madam. 100%. Awan palyado. Na. Amaw mambitina. Kasta unay ti unget ti inam itay. Apay ka di kano, Nana Ineng. Amumatan jay inam. Bruha. Anya? Ay, sigurado amay papanmanin iti relasyon yu ka ni Ronald, Ay, nagsubang kami ngamin maipapan iti dayta, Nana Ineng. Ipapilit na makiwin na swasak ka ni Ronald. Ngam, di namat maibaga, no apay. Ay, day tangarod, ma'am. Diyak bala maawatan no apay. Amangan mait no kursunada na ni Ronald. Ha? Da kayo at talaga, Nana. Ang kinapod no na, diyak maawatan at talaga ni Mami. Iso nga aginggat awan ti makitak amadi iti relasyon mi ka ni Ronald. Sa anak amakiwin naswas ken kuana. Nasaya at mat tapinatgam ti awis ko nga sarita ta, Ronald. Well, Madam, amangan nga mino napatag ti bagayo kanya. Talaga napatag. Iso akinid daw ko ti panagsarita ta. Anya ka ti bagayo, Madam.
Nasaya at daytoy apan nakisaritakan ka, Ronald. Madam, Inayabad ka, tapno iba ka, nga adaywam ti anak ko. ha? Wan, kat sapay ko ba tanalawag daytoy kan ka? Adaywam ti anak ko, gaputa saan ka kayat para kan kwa na. Ngam, apay, madam. Awan mo tiyamo kadagas nga aramidan. Kan napudno ak ka ni Bettina. Basta adaywam, awanan ti adwaso. Adaywam tapno na saya at ti amin. Kan tapno saan nga adda kumaro ti parikot. Oh, apay Ronald. Naunag mo't day tasin naay mo. Kinasarita nak ti inam, Bettina. Imbaga na nga adaywan ka. Gaputa di na kano kayat, aparakin ka. Anya? Ay, ni mami at talaga. Noon niya launay ti makagapu, adi nakakayat para kanyak. Naibaganan ididay ta kanyak. Damdamagak no apay, ngam di namat ibaga. Iso kinunakmat, nga aginggat awan ti makitak aparikot iti relasyon ta. Sa anak amakiwin naswaskan ka. Agyaman no kasta. Ngam, amangan mo ti kinakurapay ko ti sana pang guston ti inam kanyak. Saan mata pobre ni mami, Ronald? Ngam, jak ang muno apay. No saan at kinakurapay ko? Amangan mo't no gapu iti kinalaad ko. Anya kinalaad? Awan tinalaad a tao, Ronald. Tila sasawamat. Kung naklaan ka di dayjay. Ayam, ala. Ipakita ta iti inam nga awan parikot iti relasyon ta. Iti kasta, di nantub nga rin. Kinasarita yung gayam ni Ronald, mami. What? Apay adi yung bagbag akayat yung gayam makasarita. Pasensya kan, Bettina. Ngam kanayon kamat ngamin abisi. Anya tinagsaritaan nyo, mami. Pasensya kan, iha. Ngam imbagakan kwa na nga daywan na kan. Kaputadyak kayat aparakan ka. Anya? Anya ti pagbanagan, ti saritaan, dagiti agina. Papagayam, di uliwayan na denggan. Ti tuloy ta seryeta yu ita alawas ana pauluan. Ti naikari. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liway. Ganiti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ributaso. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y na stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, naada ni ti relasyon da Bettina kan Ronald. Nakapungtot ni Madam Celia. Gaputa saan nga imbagbaga adagos ti anak na, nga dagaya man nobyo na. Inyam amo nga rod ni Bettina ni Ronald, iti nana. Iti may sangal daw, kinasarita ni Madam Celia ni Ronald, nga daywan na ni Bettina. Kinasarita mat ni Madam Celia ni Bettina. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta yu ita alawas ana pauluan. Ti naikari. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Kinasarita yung gayam ni Ronald, mami. What? Apay adi yung bagbaga kanyak. Akayat yung gayam makasarita. Pasensya kan, Bettina. Ngam kanayon kamat ngamin abisi. Kat, anya tinagsaritaan nyo, mami. Pasensya kan, iha. Ngam imbagakan kwa na nga daywan na kan. Gaputadyak kayat aparakan ka. Anya? Lukasta, talaga a kontra kayo, iti ayan ayat mi? What? Mabalin ka di ang maamwak no apay. Adda na unag arason, Bettina. Iso apang asim tadenggam ti bagak. Makiwin naswas ka iti daychay a Ronald. Kas iti nakunakon, mami.
Sa anak a makiwin naswas kan kuana, no di yu ibaga ti rason. Anya? Wan, mami. Naskan nga ibagayo mat kanyak no apay akas taunay ti panang tubngaryo iti relasyon mi. Tapno maamwak mat. Ineng, ingkabilinan ni Mang Igme. Apay kaday, Madam Celia. Ingkaibaga nga irwar na jay lugan tadda papanan mi. Mapan kayo kadi agdayt, Madam. Ay, Na. sa bagay. Agbagay kayo launay. Bumakit kayon, lumakay mata ni Mang Igmay. Perfect match. Seryoso ka makisarsaritakan ka? Ay, pasensya kayon, Madam. Ay, apay, papanan niyo kadi nga agpaysaw. Adala na patag apapanan mi. Iso asaan at tila pampanunutom dita. Ay, kasta ka de, Madam. Wan! Iso asaan man akong conformity bagbagam. Ay, uwan, Madam. Di kay madanagan. Mapan ko ibaga ka ni Mang Igmay. Tapno makapanaw kayon. Makapagchismis kami ka ni Bebang. Hoy, Ideng! Saan ka tangtangdanan dito yatap no agchismis lang? Ay, kamalit imbagak, Madam. Tapno makapagdalos kami kunakuma. O ala, panawan kayon, Madam. Mapan ko bagaan ni Mang Igmay. Nakapasar kayo, mate. Anya ka diti maipaay ko, Madam Celia. Aging ka ita. Awan pa'y kayam nagbaliwan ti talon mo, Anton. Ado dagiti nakamula na tengkan prutas. Nalawa ti kapagayan. Ken ado dagiti tumatayab. Ha? Maipalagip-lakat nga rod ti napalapas. Ti panang bukal ta iti arapaap ta para kuma iti masakbayan. Celia. Juan Anton. Aging ka ita. Sa diwa pa'y laang itilagip ko tinapalawas. Ti may papan kadata. Iso nga'y mayak. Taumay ko ibaga abagpagam ti anak mo. Tamakiwin naswaskin ni Bitina. Anya? Nalawag timbaga kanton. Diyak kayat ang makirelasyon ti anak ko iti kasken ka amang luluho. Diyak kayat ang masakitan ti anak ko. Akas iti sakit anariknak gapo iti naramid mo. Saan kamot a pinasaktan idi, Celia? Isu asan arumba nga mairaman dagiti anak ta iti napalabas. No amom lakuma. No kasano kasakit ti panang talikod mo iti kanyak, Anton. Inayat ka iti kastaunay, Celia. Ngem saan dak akayat dagiti naganak mo. Isungawan na aramidak. Ngem ubaw ti panagayat mo, Anton. Gaputa dinak inlaban. Kasano nga ilaban ko ti panagayat ko kan ka? No si ka mismo, ket dagiti naganak mo ti tungtung palaw. Kasano nga ilaban ko ti may papan kadata, ket si ka mismo, di naktulungan. Ha? Ngam napalabas dahitan, Celia. Aklunen ta ti kinapudno, asaan adata ti na ikari iti tunggal maysa. Isu abay anta kuman nga ginayat dagiti anak ta. Saan ta kuma nga ipagail ti pagragsakan da. Basta, ibagam iti anak mo. Tasardagan ti anak ko. Ay, Nalawag mo't siguro da itakan ka. Ala, panawan ka na. Tay, kalpasan ti panagsarita yo ka ni Madam Celia. Maimay-mayang kayo mutan. ay, No. Apay tatang. Anya ka ditimbagana. aging gapay lagayam ita. Nasakit pa'y latinakam na kanyak. Ha? Apay ka no tatang. Pasensya ka na, nujak na ibaga adagos da ito'y anak ko. Kinapudno na, nadaan kami ide iti relasyon. Anya? Ket day tati makagapaw, no apay adi na kayat, amadaan kayo iti relasyon iti anak na. Gaputa aging gagayam ita,
di na pa'y nalipatan tinapalabas may. Ay, isumot lagayam Wine, Ronald. Agamak nga amangan kanaw numasaktan ni Bettina. Ngamjak pinasakitan ide ni Celia. Talaga lang adida kayat dagiti dadakkel na. Gapu iti kinakurapay ko. Dakin laban ti ayan-ayat may. Gapu ta ultimo ni Celia. Dagiti mo't dadakkel na ti tungtungpalin na. Kat ita, si direnak adyak kanuin laban ti ayan-ayat may. Kastagayam tinapasamak. Ang bayan nyo, tatang. Makalipat tumat la siguro. Ken maawatan nanto. Asaan ada kayo tinaikari ti tunggal maysa. Sapay ko maanak ko. Tapno dinan pakibiyangan ti relasyon yaw ken ni Bettina. Apay kinasarita yo pa ni Tata Anton, Mami. Gaputa dinak mo't pangpangag. Anya? Denggan na kumabitin. Kayat ko makiwin naswas ka kin ni Ronald. Gaputadyak kayat amasaktan kamat. Akas itipan na kapasakit ko, idinagwin naswas kami kin ni Anton. Naaddaan kayo iti relasyon ka ni Tata Anton, Mami? Waniha. Kataging ka ita. Nasakit lat na tinakam ko. Gaputa di na inlaban ti ayan-ayat mi. Apay, anya nga min ti husto na pasamak, Mami. Di na inlaban ti ayan-ayat mi, Bettina. Gaputa iti imbagan ilolam adi na kayat apara kanyak. Kasya'y latan. Nga, Mami, napalabas daytan. Bayan na kami kumamot ka ni Ronald. Tapno da kami ti mangituloy iti naputid, akarin kariyo. Saan? No imbagak amakiwin naswas ka. Aramidam. Saan, Mami? Ay ayatak ni Ronald. Kat ay ayatan nakmat. Iso apasensya kayon. Ta sa anak amakiwin naswas iti nobyo. Sabali kami kada kayo kanit Tata Anton. Anna. Isumat lagayam asaan akayat ni Madam Celia tinobyo ni Ma'am Bettina, bibang. Apay kanungamin aya. Na, agkatawa kamot, ineng. Kasanaw, gapulagayam taaging gaita kat saan pa'y anakamubon ni Madam Celia. Anya, kasanaw, ineng. Sigud gayam nga gayan ayat ni Anton nga ama ni Ronald kani Madam Celia. Isumot lagayam Wan, bebang, isumat lagayam akas taonay apanang tubngar na iti relasyon dagiti dua. Angam, saan ko maarumbang? Gaputawan mo't ti pakainaigan tinapalabas da, iti relasyon dagiti dua. Ang amangan matnon ni Anton ti ama ni Bettina. Ay, saan, ineng? Gapo, tanabayagak akatulong da. Kat naimatangak ti panagsikog ni Madam Celia. Tawon pa'y tinaglabas, sipon nagasawa da kan ni Sir Amado. Sana insikog ni Ma'am Bettina. Ay kaawag nga ron talaga ti parikot. No da Ma'am Bettina ken Ronald ti agasawa. Basta ag-move on kumangamin ni Ma'am Celia. Tapno saan to nga agsaksakit tinakam na, inton makita na ni Anto na sigod akaayan-ayat na, nga agbalentaw nga abalayan na. Jacqueline Pagarot, nga dagayam na palabas dagiti dadakkel ta, Ronald. Wan nga ron. Isumot lagayam adinak kayat ti inam. Asaan ko maarumbang? Gaputa sa bali damot kadata. Day tamat yan day ti panunot ko. No nitatang ko, maawatan na. Nilang mamim ti ayan ti parikot. Wan nga rod. Saan pa'y lagayam ang nakalipat iti napalabas da ka ni Tata Anton? Maawatak matket di ti inam. Kat sapay ko tamaawatan na ti sitwasyon ta.
Di ka madanagan, Ronald. Ipakaawat ko ka ni Mami dayta. Barang ininot ang maawatan ng tumatlaang ti amin. Kumusta, Ronald, anak? Saan ka di nagbaliw kan ka ni Bettina? Saan ba, tatang? Nasayaat no kasta. Nagsarita kami asaan kami apa-apekto iti aramidan ti inana. Mangnamnama kami, adumteng to ti gundaway am awatan ti inana ti amin. Anyamat nga minin ni Celia. Nabayagin dayday nga maging gaita. Nasakit pa ang tinakam na. Kastao na siguro, ti panagayat na idi kada kayo, tatang. Uwan nga ta. Ang nas kan alipatin nanti amin. Gaputan na addaan kami iti bukod a pamilya. Sa bagay, maawatak ni Madam Celia. Pinilit dagayam nga impakalay sa ni Sir Amado. Patsek nga dalatarimusi nga panagayat na kini Amado. Gaputan no awan, impatangkin na kumaide adi na kayat. Sa bagay, husto kayo, tatang. Ngamkas itinakunak. Nas ka nalipatan min ti amin. Gaputa talaga asaan ada kami tinaikari iti tunggal maysa. Ay, paglakit din. Dada ka pa'y dito'y kumedor, ineng. Ay, nabartak kayo, Madam Celia? Saan? Basit lang tininom mi. Kadang iti gagayam ko. Gaputa kayat ko lamayaw awan to'y saam. Amarikul rinak. Ha? Apay nga min aya, ana nga unigas at Ha? talaga yak mawatan tigasat. Apay nga ta, apay nagayaya mandak. Anya ti pasol ko, tapno mapasam kanyak tigastoy. Ay, Madam, apay ka di nga man. Aklunak nga aking kaita. Nasakit tinakam ko, itinapasamak. Iti ayan, ayat mikin ni Anton. No iso siguro din nakiasawak. Naragsak mat siguro. Ay, Madam, nabartak kayo. Ala, husto dahitan. Saan? Kaya't ko lang ay ruwarte sakit. Tinakam ko, ineng. Maturog kayo kit din, Madam. Talaga akasta. Saan ada kayo tinay kare iti tunggal maysa? No di ket da kayo ken ni Sir Amado. Awan mati makitak aparikaut. Gaputan na saya at mati panagbiagyaw. Ken, adaan kayo pa'y itinasingpat ken nabintas nga anak. Nabartak kayo idi kalman, Mami. Kat tila imbagbagayo kanina na ineng. Ha? Mami, pangaasiyo. Di yan parigatan ti Baguio. Adamot ni Daddy ti Biagyo. Gamapay kasta kayo pailaang. Panunutan nyo kumamat, asyak ti masaksakitan iti day tangar aramidan nyo. Masaksakitanak. Gapu iti sakit tinakam nyo iti napasamak iti relasyon nyo kani Tata Anton. Ita, ipagpagalyumatan ti pagragsakak. Anya? Diyo ka di ay ayatan ni Daddy, Mami. Apay asaan kayo ang makalipat, iti napalabas yun. Oh, ala, panawan nakpay dito'y Bettina. Iturog ko labit, nasakit ti ulo. Panagkunak kat awanan ti parikot iti relasyon ta, Ronald. Wan nga rod, Bettina. Kasla nagtalnamat yan ti inam. Wan nga ron, saan na kasi di akanayon na nga idagulit nga agwin na swasta. Sapay ko maatakas tang agpayso. Wan, Ronald, kat nawayata itan.
No kastaron. Agkalaysatan. No umanugot ka. Awan ti makita ka parikot iti dayta, Ronald. Iso sige. Planwen ti maipapan iti panagkalaysata. Tatang, napagnumuan mi kanibiti ng agkalaysa kamin. Ay kat nasaya at ano kasta anak. Nagsardang mata ni Madam Celia amang irang-rang iti panagwinaswas mi. Isa pa nagkunak, awan mat siguron ti parikot. Bareng naawatan ng ti amin na nakaw. Tano ibalod na pailaeng ti bagi na itinapalabas. Da kayo mat kinibiti na ti apektado. Barang nakaamiris ang tatang. Nabayag matan sipod kinasarita na tayo. Isasapay ko maan, tanang nakaamiris mat ngagpayson. Kaano nga iti plano yu apa nagkasar? Pagsaritaan mi pa'y data kanibiti na tatang. Ala, pagsaritaan nyo ang naimbag dahi ta abanag. Ket pakaamuan naktaw no dumanon tan. Pare, si kanto ti best man ha. No kasta, agkasar kayon kanibiti na, pare. Plan-planuan min ti panagkalay sa mi. Nasayat no kasta, pare. Kano ngay? Awan pa eh. Rugurugyan mi pa lang ti agplano. Kunak no intun sumaron no abulan, pare. Dahil ti plano mi pare. Ngam imbagak adagusan kan ka, tapno di kan makapagkadkad. Ala, hun pare. Basta, pakamuan nak to. Kasla excited ka launay, Bitina. Talaga nga excited ak Arlene. Apay, anya ka di nga min dayta nga ibagam. Napagnumuan min ka ni Ronald nga agkalaysa kamin. Oh, agpayso? Wan, kad si kanto ti maid of honor ni. Wow, makiasawa ka gaya man. Congrats in advance. Plan-planon mi pa'y matlaang, Arlene. Kat da kayo iti best friend na ti agpartner. Tapno, da kayon tumet ti sumaruno. Anya? Mami, Anya day jay iha. sapay ko ma, taawan parikot iti dayto nga ibagak kada kayo. Anya ka di dayta. Mami, napagnumuan mi nga minan ka ni Ronald, ti panagkalay sami. Anya? Anya nga tati isungbat ni Madam Celia ken ni Bitina. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ta seryetay weta alawas na pauluan. Ti naikari. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernaline Liwan. Kan iti direksyon, Virgie Paglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, dinamag ni Tata Anton ni Madam Celia. Nuan niya ti makagapo, nuapay adi na kayat ni Ronald, apara iti anak na. Imbagamat ni Madam Celia, agapo iti napalabas da. Impalawag ni Tata Anton, arumbang aklonan ni Madam Celia. Asan nga isuda ti naikari, iti tunggal maysa. Iti panaglabas ti bulan, saanen arang-rangrangan ni Madam Celia ni Bitina. Isu ang nagplano da Bitina kan Ronald, ngagkalaysadan. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetaw ita alawas na pauluan. Ti naikari, dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Mami, Anya day jay iha. sapay ko ma, taawan ti parikot iti dayto nga ibagak kada kayo. Anya ka di dayta. Napagnumuan mi nga minan ka ni Ronald, ti panagkalay sami. Anya? Saan ka di nga imbagakan kaawaswasin yon ti relasyon nyo? Mami, kunak man naawanan ti parikot iti dayta. Nagtal na kayo matan. Ngam ita, kastamanan ti ibagayo. Basta! Maudi dayto yun apan nakisaritakan ka, Bitina.
waswasan yon ti relasyon nyo. Kasanungay itan, ma'am. Saan ba't nga umanamong ni madam iti panagkalay sayo ni Ronald? Day tarod ti parikot ko, Nana Ineng. Sa bagay, no nakasaganan ti amin para iti kalay sayaw, awan maramidan ti inam, ma'am. Sa bagay, husto kayo, Nana. Ay, unay matan ni Mami. No apay ngamin asaan ama ka mubon na. Jakman amo ka ni Mami, Nana. Sa bagay, maamak siguro amasakitan kayo akas itinarik na iday. Ngamnaskan ko mga awatan na ti amin. Asaan nga isuda ka ni Tata Anton ti para iti tunggal maysa. Buwan nga ruda, kan maysa, naanos man ni sa Ramado. Day tarod kat, Nana. Ngamjak maawatan ni Mami. No apay akas taunay ti sakit tinakam na. Kaano ta ka di amapan makisarita ka na Madam Celia, may papan iti panagkalay sayo kini Bettina. Napagsaritaan mi kan Bettina. Nga oresan tayo na makisarita ka ni Madam Celia, tatang. Nay, apay ngay. Amangan kano ngamin no aduti sa una, kat parikot laang ti ipaay na. Sa bagay, nahustuan kayon iti edad, anak ko. Kabailan yun na planuin ti amin. Ang masaysaya at kumaano, kadwa tayo ni Madam Celia. Ang dadya nga ron. Amangan noon, nagadumanan ti sa una. Ang kasanon ngay, no adda parikaw, no saan tayo akasarita. Sa apay kumataawan parikot, tatang. Kan kuna ni Bettina, ano na planon ti amin? Awan siguro ti maaramidan ti inana. Nalpasan dagiti invitation cards ta Ronald. Rogyantan ti agiwaras. Wala. Excited akon para iti umada ni akalay sata. Oras siyak. Day tati uray ka gundaway. Sapay ko ma, tanaan nayas to ti amin, Ronald. Wan Bettina. Ken maysa. Nalpasan ti plano. Awanan ti makalapad iti kalay sata. Husto ka. Matungpalon ti kalay sata. Uray ni Mami, dinan malapdan ti kasarta. Wan. Ay, panagkunak. Marigatan nga ag-move on ni Mami. Gapo iti sakit tinakam nga impanan na. Wan nga ron. Kasanon no dapay ti amam. Sigurado masakitan iti aramidon ti inam ita. Wan nga rod, Ronald. Isaan ako nakitibagi. Nga addamot pagsayaatan ti kaawanan. Tapno saan ang masaksakitan iti aramidan ni Mami. Talaga gayam adin akong ikabkabilangan, Bettina. Mami. Inwaras yu gayaman dagit invitation cards yo. Na plano yu gayaman ti panagkalay sayo. Ngam apay adi mo man lembag baga kanyak. Pasensya kayon, Mami. Uray kasano ti ayat ko amang ibaga iti amin a plano kada kayo. Kanayon nyo mat ngamin at tubngaren. Talaga gayam adi mo maliklikan day chay Ronald. Apay, anya ti addakan kwa ng awan iti sabali. Adakan kwa na aminan agalad abirbirukak iti may sa alalaki, Mami. Iso nga ingkadang kon ti makikalay sa kwa na. Ngam kasano, no aramidan na matikas iti naramid ti ama na kanya. Kasi tinakon-akon, Mami. Sabali ti sitwasyon mi, iti sitwasyon nyo idi. Kan maysa, talaga saan ada kayo tinaikari para iti tunggal maysa. Tangay dinak ipangpangag, Bettina. Makaammo kang arudan iti biyag mo. Basta jak kayat dayjay a Ronald aparakan ka. Saan? Pangasiyo. Di panaw ng Bettina. Saan? Ronald, Saan? anak. Ronald, agling ka. Kanya ka diti mapaspasamakan ka. Diyos ko. Tagtagainap na kayam. Umunod kay tatang. Saan ang nakatrang ka na ita? Apay anak. Kanya ti mapaspasamakan ka. Nagdakas din ay tagtagainap ko, tatang.
Ha? Kampay di. Agsarsarita kami ka na Bitina. Idi kalaat nga adan ang ipanaw ken kuana. Agpukpukawa ka no amang laplapad ken kuana. Ay, Isang tinakariingak. kunaklakit din nuan niya. Tagtagainap lang dayta anak. Di mo unay pakariribukan dayta. Mabuti nga tatang. Amang ano pumayso. Saan, anak? Di mo ngamin liwayan ti agkararag. Amang ano palagit dayta ti Diyos. Kaputa maliw-liwaya mo ti komunikasyon mo kenkwana. Aging gaita. Sa anak na tama kaid na pare. Apay ka di, pare. Gapoy tinaytagtagain na pwede na minsan. Amang ano da ka sa partaan da dyan. Ay na, sika talaga, pare. Tagtagay na lang, dayjay. Pare, Relax ka laeng. Kunada, ano umadan iti panagkasar? Adda ti kasta. Kontra amlatan. Agkararag ka, pare. uwan pare. Kanayan mat nga kararagak. Oh, di awan nga ron ti pagdanagam. Kunakan ka, pare. Awan anyaman na dayta. Tagtagay na lang dayta. Ita man pa'y, akas lagi magat kayong aglinis itaglawlaw, bebang, ineng. Ay, wan, madam. Nasken analinis ti aglawlaw. Gaputa umadanit ti panagkasar ni Ma'am Bitina. Ay, wen, madam. No saan ngamin anaurnos ti aglawlaw, da kayo matlaang ti may babaen. Anya? Wen, madam. Ngamen, kunaan to dagiti tattao, adakkel ti balay ni Madam Celia, ngam nagrugit may ti aglawlaw. Dakkel to apakasarsarita nyo dayta, madam. Anya akasar asasawan nyo? Awan ti mapasamak akasar. Ha? Anya ti kayat yu asawan, madam? Ha? Ay, awan. Lipatan yun timbagak. Ala, tarimanin nyo ti agdalos dita. Na, Anya nga tati kayat asawan ni madam. Ay sos, amagan mo't no ada plan-planwan na sa balay. awan mo't siguro, ineng. Naasarla siguro iti panang sutsutil mo kan kuana. Nagmayat nga ro na sutsutilan. Rumwarte kinabruhan na. Di mo't inton bigati panang itulod tayo ay tinaduma amaramat iti kasariyaw iti balay da Bitina, anak. Uwan tatang. Tapno mayring pasan ti daduma ka sa pulan. Wen atanay, manulaangan nga aldaw kat kasariyaw. Uwan nga ro tatang. Kat magagaranak. Kastoy gayam tirik na ti agkasara. Ay wen talaga magagaran ka. Ngam kagiddan mo't dayta ti isisirak mau iti baraw nga estado ti biyag. Ne, apay nga, pare. Saan mo ten nga umatras dayta masabat tayo alugan? Uwan nga ro pare. Ammo na akargado tayo. Kat saan nga aglisi. Ay, unay mo tenda kita. Gaputa special tilugan da. Saan dan nga aglisi? Ay, Dim saag ti driver. amangan no saanan nga umandar tilugan da. Rumor da matamin na. Kat adarmas da. Anya ti kahit asaon da ito, pare. Anya tirami din ta. Ang kalma ka lang, pare. Urayin tayo ida dito, tapno maamuan tayo, no anya ti gagara da. Amangan mat no adadakas a plano da. Nimot Madam Celia ti umasidag kada tayo. Urahin tayo nga masidag pare. Madam, anya ka dito kayat asawan da ito Tagay saan ka amala iti nasaya at asaritaan. Daytoy nga rod teramidak tapnuliklikam ni Bitina. Ha? Ronald, ikarim amanipod ita. Sardengamon ni Bitina. Ngam apay ka di madam. Natulagan ti kasarmi. Sumagmamanulangan nga aldaw ti parabsen. Awan ti parikot iti dayta.
Mabalin pa'y nga ibabawi ti amin. Mabit lang kabsat. Saan kumamot akastoy? Bayan tayo kuman, wanya ti plano dagiti ube. Saan ang mabalin ko naklangarudan? Di yu imbagbagaan na plano yung kaya man ti amin. Isong ad-adda makarik na ak iti sakit tinakam kan gora kada kayo. Ngam Celia. Nalpasan ti saritaan. Awan ti mapasamak akasar. Kat no talaga nga ipapilit yo. Jak agpangadwa amang papatay kada kayo. Anya? Ha? Buyet! Yag mo te paltog. Madam, saan kumakasta? Saan? Mabuteng kayo matlagayam. Agyaman kayo. Ta saan adita muging yo ti pinuntak. Ngam ulitak ti imbagak. No ipilit yo ti kayat yo. Talaga paltugak ta banga-banga yo. Iso adimon gamdan ti makisinarak kan makisarita ken ni Betina. Gaputaman nipod ita. Tiyakon parwaran ijay balay. Tatang, ayos kayo kanilaan? Ay, awan anak. Nupay kasta unay anerbyos ko itay, gapo iti naramid ni Celia. Ay, talaga gayam adakas ti panunot day di a tao. Ay, Impang tana tayo. Sigurado, ano ipilit mi ti agkalaysa? Dakkel ariribok ti mapasamak. anya nga ro ti plano yu ita. Panagkunak, agpagad kami kanitatang no ituloy mi ti plano mi. Isong itantan tayo pa lang. Bareng agmamaw tumot lang ti pungtot ni Madam Celia. Way nanak. Kastapay lang ti kasayaatan amaramid ita. Apay ngay, saan mo ta na sumangpot na Ronald? Adda inyag da kanya kasurat. Anya surat day ta, mami? Surat ni Ronald. Anya? Surat ni Ronald kunak. Ala, basa mon. Mabit lang talukatak. Tabasaak no anya tilinaon day ti asurat. Betina, pasensya ka ngam. Saan ang matuloy ti kasarta? Naamiris ko asaan kagayam nga ay-ayatan. Oh, nalawag day tabin asam Betina. Kunak tumat ngamin. Manglilipot day di tao. Saan ka mamating aramidan ni Ronald daytoy, mami? Amok nga aramid jo daytoy. Anya, di nakpabasulan. Pasensya kayon, mami. Ngam talaga adyak mamati. Amok ada kayo ti akin aramid iti daytoy. Amok nga impamuspusan nyo ti amin. Tapno saan ang matuloy ti kalay sami. Anya, Kagurgura kayo, mami. Anyan day tingay naramid nyo. Di na kami ba'y pinampanunod. Dakkala pa kay babay nak daytoy. Kagurgura kayo. Ma'am Betina, rumar kayo pa iti seledyo. Mangan kayon. Agyaman naklangan, nana. Ngam pangaasiyo. Panawan dakon, tadyak kayap timangan. Ang ma'am, manon nga aldaw, adi kay nangnangan. Awan mo't langan ti serserbi ti amin, nana. Naibabain akon iti intero a lugar tayo. Ha, Nagsakit na bebang. Apay nga datiin akas ka ni mami. At ila ang bagin at ipampanunutan na. Nasaysaya at siguro na di naklangan impas ngay. Tap na jak nga pasaran ti saam nga iso amis mo ti mangipaay kanyak. maawatan ka, Ma'am Betina. Amok no kasano kasakit ti inaramid na. Ang pangaasim, tadi mo kumamot papasan ti bagim. Mangan ka. Ang yaman nakiti pa nang isakit yung kanyak, nana. Ngam talaga kagurak ni mami. Kadyak amo no aginggat ka ano amapunas na ito'y amarikrik na kankwana.
Ma'am Bettina. Sige, nana. Panawan da kon ditoy. Rumwarak tulangan. Inton mabisina kon. Kita day tayo suram, Bettina. Dakalan timrasan ti Bagim. Da kayo matlaang ti makagapo. No apay akas tuyak ita, mami. Anya, Sapay ko mata mapakawanak ti na Marswa. No kasta unay ti gurak kada kayo. pagimbagam ti pinanunot ko. Iso ngayong pamuspusak ti amin. Ti kunayo ket di. Tila ang bagyo ti pampanunutan nyo. Saan dak nga ipatpatag? Iso akas to'y ti inaramid nyo. Saan nga iti kasta, Bettina? Pudno ti bagbagak, mami. Iso na saysaya at siguro. Numapo kawaklangan iti imatang nyo. Tapno mapnag kayon. Anya, Anya ti kayat asawan, tinaibagaan ni Bettina. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ta seryeta yu itaalawas na pauluan. Ti naikari, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, iti kaaldawan ti panangitulod kumada Ronald, iti mausar iti kalaysada, iti balay da Bettina. Sinabat idan ni Madam Celia, nga dakadwana nga armado alalaki. Nagpaputok nga ron ni Madam Celia, kat binalaagan na da Ronald, aliklikan na ni Bettina, kandinan patuloyan ti kalaysada. Gapu iti dayta, kastaunay tigura ni Bettina, kan ni Madam Celia. Papagayam, denggan tituloy ta seryeta yu ita alawas na pauluan. Ti naikari, dito'y drama tayo, ti masakbayan. kita day tayo suram, Bettina. Dakalan timrasan ti Bagim. Da kayo ti makagapo no apay akas tuyak, mami. Anya, Sapay ko mata mapakawanak ti na Marswa. Gapo iti kasta unay agurak kada kayo. pagimbagam ti pinanunot ko. Iso ngayong pamuspusak ti amin. Ti kunayo ket di. Tila ang bagyo ti pampanunutan nyo, mami. Saan dak nga ipatpatag? Iso akas to'y ti inaramid nyo. Saan nga iti kasta, Bettina? Nasaysaya at siguro nung pumanawak langan. Mapukaw akong iti imatang nyo. Tapno mapnag kayo. Anya, Wan, mami. Tangay ipagalyo amin na pagragsakak. Nasaysaya at siguro nung pumanaw akong diti balay. Tapno did akong makitkita. Tapno ang talnamot tanti panunot yo. saan ko maakasta, Bettina? Dinak lang amin maawatan, iha. Pasensya kayon, mami. Ngam talaga kagurgura kayo. Isadya kun kayat ti agnaad pa'y diti balay. Anya, Ita ko mga daw ti kalaysami ka ni Bettina, pare. Pare Ronald, Nagsakit ang panunutan. Nagpintas ti plano mi ka ni Bettina. Gapoy ti inana, kastoy ket din tinapasamak. amok no kasano kasakit tinapasamak, pare. Ngamnas kan nga aklunam. Nuda kayo at talaga ti para iti tunggal maysa. Madanon to na ita. Pare, Amo tayo ti kabaalan ni Madam Celiang aramidan. No ipapilit tayo ti kayat tayo. Ang mga nuad-addang agpaggad kayo kanitata Anton. tayo da nga rod, pare. Iso ngay sakripisyok ti ayat ko kan Bettina. Jak ipilit ti panagkalay sa amin. Ngam agnanayon nga iso ti adda di ti porsok. Nakakaasimot ni Ma'am Bettina, bebang. wen nga rod, ineng. No apay ngamin akas jay ni Madam Celia. Wen nga rod napaidam launay. Kaslakay kayat na masakitan ti anak da.
Jakman ammo iti daydi a Madam Celia. Di na pinampanunot a masakitan ti anak na. Kan may babaen ko nama. Agasam man. Ammo ti entero a lugar tayo nga umadanin ti kalaysada. Ngam kala at asan na natuloy. Win nga rod, ineng. Angam, anya ngay. Uray ado ti ibagbagata. Awan mo't lang ti Serbina. Wan nga rod Ungtan na tapayan ni madam. Amumatan ni madam mo. Bruha nga rod. Tangiwat mo, ineng. Amangad numangag na ka. Kat sirmonan natamanan iti maysa nga oras. Agpakada akon kan ka, Arlene. Patuloy ti planok nga umadayo. Anya? Uwan, no agtali na adak namin dito'y. Ad-ada masaksakitanak lang, gapo iti napasama. Ay, unay mo't ngaminan ay ti kastoy. Uwan nga rod, Arlene. Kat agtali na ka kumalata dito'y hardware, Sana bale. Agsubli akto inton makailiw-liwagak. Sana bale tanaanos mat ni mami kada kayo nga empleyado na dito Wan matkit di Awan makunak iti dayta. Kat no makitam to ni Ronald. Pakibagam nga awana kung dito lugar tayo. Ngam ibagam nga urayan na ti panagsubli. Ay ngam apay nga taasan ang nagpakpakita ka. Sigurado ang mabutang daychay, Arlene. Ngamin, nagpudno kanyak ni Boyet. Idi umayda kumakano itulod dagiti mausar para iti kasarmi. Sinabat ida da mama. Kat pinaturungan ni mama ni Ronald iti paltog. Binalaagan ida ni mami nga agpaggad ti biyagda. Nugamdan na pa ni Ronald ti agpakita kanyak. Anya? Ay unay matanday tan? Wan Arlene. Dayta ti pudno. Isa ang maawatak ni Ronald. Ngamang namnamaak. Nga agkita kaming tumutlaang adwa. Nana Bebang, Nana Ineng, mabalin ka di atulungan dak amang ipan kadagiti bag ko ijay lugan. Ay, katwan mambiti na. Ay na, talaga gayam apatuluyam ti umadayo, mambiti na. Uwan Nana Bebang, kat agbati kayo pa dito Di yu baybay antibalay, kastamot ni mami. Ano sa niyo kuma? Tano pumanaw kayo, amok adi na kabailan ti agmaymaysa. Ay wun, mambiti na. Di ka madanagan. Ang agsubli kan to Uwan Nana, agsubli akto. Kayat ko ti pumanaw, tapno makalipat Alaw, wan mambiti na. Maawatan da ka. Kat agan-anad ka iti papanam. Agyamanak, Nana. Kat sapay la kuma. Tama kay liw-liwag ka adagos iti papanam. Kailiw ko ni biti na tataw. Maawatak ti marikrik nam, Ronald. Gampang nga asim. Taos to kumanday ta arak. Isumatan ti kanayon mo nga inumain. Awanan na sa serbit yamin kanyak tatang. Nadadaalan na namin pinsan ti arapap ko para ti masakbayan. Anak ko, saan nga agpatingga ti amin dita? Amangan mo adda plano ti namarswa. Iso na pasamak ti kastaw. Apay, naulpit unay ti gasat kada kami. Anya ka rin tinagbasuran me, tapno madosa kami akastoy, tadang. Di ka kumaagsao iti kasta. San adusa dayta? No di ka karit kada kayo adwa. Tapno ad-addapay amapatib kariyaw ti pakinakam yaw. Ganti ayan-ayat yaw. Nga uray anya pa ay ti mapaspasamak. Namabalin, oray mapukawak lakuman. Taureyan niya tiraramidag. Tsak may liwliwag ti saam amarikrik nagtatang. Kailiw kun ti anak ko. Sa dino nga tati ayan na itan. Basol yung mga men, madam. No di yung kumapinakibyangan ti relasyon da ka ni Ronald, saan apimanaw? Anya,
Kay sumat, madam. Linapdan niyo ko mga mina, idagrub-rubwat. Aglablabas kan ineng. Kasla sa anak nga amo iti kasta pa nagsasaom. Ay, pasensya kayo na, madam. Hanggang talaga kastoy laang ti panagsasaok. Amuyo matday ta. Iso amay ruam kayo kuman Tasyak pa iti agad jas para kan ka. Ay, sana kasta, madam. Ngam, suri nga rudan. Diya akong ululitan. Sumardeng kan, makaumadeng denggan dagiti bagbagam. Ronald, rumwar ka ditan, tabangan ta. Day, saan pa'y nga taan nakariing ti anak ka? Sumrikak man laing nga ni seled na. Ronald, nay, nakariing ka mo't gaya main. Nga maapay adi ka agsaaw. Saan? Saan ka umasidig kanyak? Pangasim. Ha? Anya ka din ti mapaspasamak kan ka anak. Sakday toy, ni tatang mo. Saan? Di na kami tangrang. Pangasim. Anak, saan ka adangran? Sakday toy, ti amam. Pangasim. Isubliyo ti kayan-ayat ko. Pangasim. Sa balin ti mapaspasamak iti anak ka. Subliyo. Madadadaal ka din ti panunot na. Welcome abroad, Bettina. Thanks, friend. Talaga nga inuray mo ti sa sampot ko, Katwan friend. Mabalin mat aya asaan? Agyamanak, friend. Gaputad da ka apangiyab kasak iti sakit tinakam ko. Ay na, friend. Agayam ta. Iso anas ka na tulungan ka. Jakmet kayat nga agnanayon ka amalmal, day. No kumangamin sa anak di tinaramid ni mami. Sa anak siguro akas to ita. Oh, sang-sangpot mo pa ilang, friend. Iso asaan akas ta ti panunutam. Pasensya kan, friend. Nga maging ka ita. Uray adda akong dito adayo. Kasta unay ti dagsan ti barukong ko. Kailiw ko una yan ni Ronald. Kumusta mo't nga taitan? Ala, ikararag ta, asapay kumatadumtang to ti panawan nga agsabat manan ti dalan nyo. Kat ituloy yu tinaputid a relasyon nyo. Sapay la ko, ma friend. Gaputamang namnama ak iti kari idi ni Ronald kanyak. Nga uray anya ti mapaspasamak. Syaklat ta ti ayatan na. Nakarubot kayo, madam. Mapan kami ijay balay da Anton. Anya? Ay, apay ka de, madam. Kaya't ko lang nga punkan, nga awan ti pakainaigan da a Ronald iti ipapanaw ti anak ko. Ay na, awan mat siguro, madam. Awan mat ti komunikasyon da. Iso garo da kastaunay ti sakit tinakam ni Ma'am Bettina. Nga main, di na amaw no anya ti mapaspasamak itan ka ni Ronald. Kenunak mata kayat ko lang apan kan ti amin. Ay, sa bagay. Tapno, mapadyumat laang kitaan ni Anton. Anya? Katuan, mate. Sumardang kan! Di mo amot isasawam! Napanan da Madam Celia ija balay da Anton. Anya kanungay ti mapandaalaan, ijay. Mapan nakanupan kan. No talaga nga awan ti pakay naigan ni Ronald, iti iya adayaw ni Ma'am Bettina. Anya? Sigurista nga rod, bebang. Iso ako nak nga mga no kayat na lang ang makita ni Anton. Ha? Wan, bebang. Ada nga rod suspitsak. Amangan no kayat nang agkatuluyan da ni Anton. Iso nga impamuspusan na ti panagsina da Ronald ken Bettina. Ay, na yan. Nukas taman bilang. Ay, nalabos nga aramid. Tila ang bukod na apagragsakan ti pampanunutan na. Nukas taman bilang. Ronald, anak. Tulungam kumamit ti bagim. Di mo itulok nga abakin na katisaam amarikrik-nam. Papigsaam ti pakinakam mo. Sino ka? Sakday to'y, ni tatang mo. Di nakpampanawan, Wen, anak, di ka pampanawan.
At daak laing dito, uy. Isungala, mangankan. Nay, papanamon nga ay. Agsubli ka di ka pa'y nangan. Ay, nagtarayo na si Mra kiti selid na. Kaslad na kabuting na. Ay, Diyos ko, di mo ko mabaybayan ti anak ko. Isublim ko mati limbong ti panunot na. Aday tatigayem mo, James Baraw. Nudaduma, natal na. Gam nudaduma, kaslad na kasarsaritan na. Gam kaaduan na, kaslad na kabuting na. Ay, kaasimat ni pare Ronald, tata. Panagkunag, na-depress, gapo iti nagdaldalanan na. Ken natroma siguro iti inaramid da Madam Celia idi kadatayaw. Ay, no apay nga minakasde ti inaramid da iday. huwan nga ron, tata. Dabiti na ken Ronald itan ti kakaase. Kang runaan ti anak ko. Kakaisu na lang aruden nga anak ko. Kastoy pay lang tinapasama ken kuana. Saan kayo ang mapukawan iti namnama, tata? Agtinulong tayo. Ipakita tayo iti doktor ni Ronald. Tapno agsubli ti limbong ti panunot na. Ay, agyaman akbarok. No ko mamakontakta ni Bitina tagpatulong takin kuana. Imadayon ni Bitina, tata. Isu ada talatan ti agtinulong. Tapno mapaagasan ta ni Ronald. Anton, imayak ta kayat ko adamagan. No adaan mo yo iti iya adayo ni Bitina. Awan ti ammo mi may papaniti dayta Celia. Nagbaligi ka na anang lapay diti panagkalay sa dagiti dua. Isu apang nga asim. Sardengan na kami metain. Anya? Imadayon ni Bitina, gapo iti sakit tinakem nakin ka. Isu apang nga asim, tadi kan mangriribok. Anton, itaata nagsina da Ronald kan Bitina. Mabalin ka di nga ituloy ta dagiti arapa apta iti. Aniya? Wan, Anton. Nawaya tamatan. Natayan na di amado. Natay matan na di asawam. Dahito'y siguron ti gundaway. Tapno ituloy ta dagiti karin-karita iti. Di mo ammo ti sasawam, Celia. Aging kaita, si kapay laang ti adda dito'y puso. Pasensyakan. Ngam di kan ay ayaten. Inayat ka nga agpaiso iday. Ngam sipod nam amok ti ina ti anak kau. Ison ti inayat kau nga aging kaita. Awanin ti lugar mo dito'y pusok, Celia. Anya? Wan, Celia. Kat pumanaw kan. Kat sapay lakuma, taday tuyen ti maudi ayo umay mo dito'y balay ko. Nagsakit tinakam ko ineng. Nabartag kayo, madam? Nasakit tinakam ko. Kastaw na iti panang pabayin kanyak dayjay nga Anton. Apay ka day, madam? Dinamag ko, numabalin nga ituloy mi tinaputan nga ayan-ayat mi. Dinakidin kayat. Talaga nga ubaw ti panagayat na. Anya? No kasta. Napanyo inaram ni Anton, madam. Dinamag ko lang, numabalin nga ituloy mi ti ayan-ayat mi. Kamsaan ka nung garod? Ay? Talaga adi na kan ay ayatan, madam. Agam, sinulisog mo kuma. Inarakop mo itinairawt. Saka nagpasaklawt. Barang nagwine. Di nakpagpungtutan, ineng. Ay, kunkunak lang dayjay, madam. Ala, maturog kayong tapno mausawan kayo. Bayan yun ni Anton. Saan ada kayo? Ti para ititunggal maysa. Ronald anak, rumwar kan, tama pantayo ijay syudad.
Amangan mat no saan pa anak kariing, tata. Nakariingan day jay. Gamno da duma. Saan la sumungbat? Ala, lokatan yulatan ti ruangan ti silid na, tata. Ronald anak. Ha? Awan ni Ronald dito'y seled na? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ti seryeta yu ita alawas na pauluan. Ti naikari, dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Ganiti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributaso. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, imadayo ni Bitina iti lugar da, tapno mailiwliwag na, ti saam amarikrik-nana. Kastamat unay ti sakit tinakam ni Ronald, iti napasamak iti relasyon da kan ni Bitina. Anang itunda, iti pan nakadepres na. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta yu ita alawas ang pauluan. Ti naikari, dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Ronald anak. Rumwar kan, tama pantayo jay syudad. Amangan mat no saan pa anak kariing, tata. Nakariingin day jay. Ngamno da duma, saan la sumungbat? Lukatan yulatan ti ruangan ti seled na, tata. Ronald anak. Ha? Awan ni Ronald dito'y seled na. Saan nyo kadi nakita rin mo itay, tata? Saan, Baraok? Ay na, sa dino nga tan tinapnapanan na. Ala, padasan ta birokan, tata. Ngamno saan ta mabirokan? Agpatulong ta kadagiti kalugaran tayo. Ay, sapay kumata saan pa'y nga imadayo ti anak kaw. Ay kaasin taw no sa dino laditan ti baka dandanunan na. Amo ka siyak ti pagsarsaritaan nyo ining, bebang. Ha? Wan, amok. Nabarto ka kidikalman. Isuasanan anaskan nga parupayo kanyak data. Kan saanan anaskan apagsaritaan nyo. Talaga mo't dito ang bruha. Napigsa ti suspit sana. Ay, madam, saan mo't ada kayo ti pagsarsaritaan may? Suspit sayo lang data. Ha? Ay, wen, madam. Ni Mambiti na ti pagsarsaritaan, may. No, kumusta mo't nga tani ti ayan na ita? Ha? Ay, naragsak siguro. Anya nga rod kat kinaykayat na matimma tayo. Ang anya ka di timbagbagak idikalman, ha? Ay, kwa, madam. Na, di ka katawa, ineng. Ay, kwa nga min, madam. Nakunayaw, anapan nyo impod no ni Anton Tiriknayo ken kwa na. Ngam pinabainan na kayo laang. Iso nagbartek kayo. Anya? Amangan mo at no aramid mo lang dayta, ineng. Ay, siyak timang paneknek, madam. Pudno ti imbaga ni ineng. Anya? Talaga nga imbagayo ti kasjay. Wen, madam. Saan kayo madanagan? Saan may nga iwarwaras nga inlab kayo pa'y laang kini Anton? Anya? Narikos tayo amin ng asityaw dito'y lugar tayo, Barok. Kam talaga di tayo nakita ni Ronald. Oh, Diyos ko. Sapay la kumata mabirokan tayon. Uno saan? Makalagip nga agsubli iti balayo. Anyan ti kastoy. Anyan ti napagpanunot ti anak ko. Ay, apay-api manaw. Saan kayo ang madanagan, tata? Aramidag amin akabalak. Tapno matulungan kayo. Tapno mabirokan tayo ni Ronald. Ay, jakon ka ba ilan ti agbiyahe?
Tapno mapan ko kumabiro ka ni di kabangibang nga ilay. Kumamang tayo iti kapulisan, tata. Barang isuda ti makatulong kada tayo. Wen baraw, katagyaman naklauna iti tulong mo. Si kalaan nga inti amo kapag patulungan. Oh, agluluwa ka manin, friend. Jack maalilaw ti bagik, Cherry. Kasta unay ti iliw kun ka ni Ronald. Ha? Numalaglagip ko tinapasamak iti biyag ko. Nagdagsag ti riknak. Nagsakit. Gaputasan anak tuloy ti kanlay sami ka ni Ronald. Kan makariknak iti gura ka ni Mami. Iso ti puon kan makagapu ti amin. Ala, punasam tigura iti kaunggam, Bettina. Oray kas di tinaramid ni Ma'am Celia. Inamlat na day chay. Ngamjak maliklikan ti bagi ka makarik na iti gura. Kaslasan ko ngamin nga ina iti day jay nga aramiden na. Maawatan ka, friend. Ngam di ka pa ibalod iti gura kan sa amarikrik-nam. Ag-move on ka. Kat mga barwanan ka. Tapno masaganaam ti masakbayan. Apay nga imay ka dito balay, Anton. Nakapagpanunot ka ka din. Ay ayaten na ka di matlaan. Saan, Celia? Imayak, takayat ko adamagan kan ka. No adamom iti panagpukaw ni Ronald. Anya, mapukpukaw ni Ronald ko na. Wine. Di nagpapasulan, Anton. Awan ti amok iti dayta. Siguradum lang, Celia. Tanumamwak nga dagayang pa kay naigam iti panagpukaw na. Agpinasin siya talangan. Anya? Ngam no talaga nga awan ti amaw. Dispensarin nak iti umay ko dito'y balay mo, Madam Celia. Nangagmo ka din ti damag, bebang. Anya ka di dayta, ineng. Mapukpukaw ka nun ni Ronald. Kat, sa dinungay, tinapanan na. Dayta nga ron ti parikot ita, bebang. Sapay napukaw ka no ti limbong ti panunot na. Anya? Wan, bebang. Kasi nga ron. Ay, na-depress siguro. Gapo iti napasamak iti ayan-ayat da ka ni Ma'am Bettina. Wan ka no nga ron. Sipod na pasamak ti kasjay. Iso kanumat ti panakapukaw na iti limbong ti panunot na. Tata Anton, di ko mabaybay ang tibagiyo. Di unay pampanunutan ni Ronald. Diyak mawatan ti riknak barok. Kasla na pukaw nga minin ti gaganay gayak. Hagapot adita paila na birukan ti anak ko. Saan kayo ang mapukawan itinamnama, tata? Inyuman kun kadag iti kapulisan. Tumulong dang agbirok. Ay, sapay lako ba nga raod? Tamabirukan dan ni Ronald iti kabiitan na panawain. Wan, tata. Awan imposible iti Diyos. Agawid akong ijay lugar mi, friend. Ay, panawan nakgaya man, friend. Pasensya kan friend no panawan kan. Narigat man para kanya. Ngam nabayagak ngamin nandito eh. Maawatan ka, friend. Ngam pangaasim ko tadi nakliplipatan inton makaawid kan ijay lugariyo. Namnamaam dayt na, friend. Saan kanto ang malipatan? Iti kinabayag ko dito eh. Di kanto pa'y nalipatan. Sa bagay, amo ka na pudno ka agayam. Isa amang namnamaak, adinak tumalipatan. Un friend, ikarik-date na. Kat agan-anad ka dito ya. Kanti ka na yun ko nga ibagakan ka. Ag-move on kan. Lipata mo'n tinapalabas. Kat sangwam ti agdama. One friend, agyaman ak unay kan ka. Madam Celia, kasla di na kayo inawawagan ni Ma'am Bettina. Tsaka mo iti dayja babae. Linipat naksiguron. Saan mat siguro, madam?
Amangan pa'y kit dia no nagkuyog dan iti da itchay a Ronald. Ay, saan, madam? Damag ko, di daam mo ti ayan ni Ronald itan. Dayta nga rood, amangan no nagkuyog da kin ni Bettina. Saan nga rod, madam? Gaputan na damag ko anapukaw ni Ronald tilimbong ti panunod na. Kitkilaat ang nagpukaw dito'y lugar tayo. Anya, nukasta, agbalan ni Ronald. Wagin, madam. Ay na, naladaw kayo gaya man iti damag. Tiyak na damag dayta. Kunak ano saan akas ta tinapasamakan ko na. Nga manyangay ka no ti makagapo. Naabak nga ta kano ti pakinakam na. Gapo iti saam anarik na. Sipod saan anatuloy ti kalaysada ken ni Ma'am Bettina. Anya? Anton, maladingita na kitinapasamak ni Ronald. Apay nga imay ka manen, Celia. Tapno umay ko ibagati pan nakipagriknak itinapasamak kan kwa na. Amom kaday akas taunay tigurak ka. Di kan kayat amakita. Ngam apay nga agkarasubli ka dito'y balay ka. Ha? No idi kat inayat ka, saan itan? Gaputa tumukno sa dilangit, tigurak ka. Anya? Sika ti makagapaw, no apay anapukaw ti anak ko ti limbong ti panunod na. Gaputa linapdam ida iti panagkalaysada kini Bettina. Naragsak da kumaitan. Oh, pasensya kan, Anton. Sana ka ba ilan apunasan da ita panagpasensyam ti saum amarikrik na Celia. Ket pangaasim, tadi ka nagpakpakita pa'y kanyak. Gaputad adda makarik naak iti guraken ka. Mapukpukawan ako ni tinamnama James Barok. Tata Anton. Sa dinungatan tinakadandanunan ni Ronald. Si bibiyag pa'y nga ta. Mamati ak si bibiyag pa ni Ronald, tata. Iso na lang, tayo madayo. Madudugunay ti barukong ko Barok. Gaputawan man la ti maramidak. Tapno mabirukak ti anak ko. Tata. Amangan no basura laeng ti kankaninda. Abangan no matmaturog iti kalsada. Ket ti dakais. Abangan no dangdangran dagiti natatangsi tatatao. Sapay kumatasaan akas ta, tata. Sa nabalay, agluwasak, intun malpas ti panagmulak. Mapanak to ijay syudad, barang masalaw ko ijay. No sana mabirukan dagiti pulays. Mabirukan tapay nga ta, James Barok. Uwan, tata. Mabirukan tayo pa ni Ronald. Basol ni Celia daytoy. No saan ko mga mina nagbali naman naging bubukod, sana napasamak ti kastoy. Ala, tata. Punasan yu ti pungtot yu ni Madam Celia. Tapno saan anakarkaro at dumagsan, day tarik nayo. Kaslasaan kayo ang makaid na, Madam Celia. Ay, Apay ka di, Madam. pampanunutak ni Ronald. Napukaw nagayam ti limbong ti panunot na. Wen ka no nga rod, Madam. Kaasimot. Nasingpot a tao. Ang kasjaykit din tinagbanagan na. Tidakas na, siyak ti pabasulan ni Anton. Saan tayo ang mapabasol? No apay akasta ti ada iti panunot na, Madam. Gapo, takas jay ti inaramid yo. Awan basol ko dita. Iso asan asyak ti pabasulan da. Madlaw nga adda panagbuteng ni Madam itinapasamak ni Ronald. Ay, sigurado ang mabuting dayjay bebang. Tanuar arigan. Talaga nga iso ti puoon ken makagaputi amin. Ineng, San ka di ahus to timbagak? No di nalinapdan ti kalay sa dagiti dua, naragsak damit kumaitan. Kan saan ana depress ni Ronald? ay, day tangarod ka. Iso a talaga abasol ni Madam. No apay ngamin asaan ang nagpampanunot ni Madam.
Jak manam mo, iti deja ang madam mo. Ah, Sa ita, agbutang. Di na ngamin pagkuryan ti utak na ka. Pasig akin natangsik ti amuna. Hello, friend. Kumusta ka mo tandi ta lugar yun? Kastoy, friend. Again enjoy iti basit a karinderya. Kan isapsapar ko ti agpaint. Talaga na asam ka nga agpinta niya. One friend, sipo dahi skulak, pag-aayat kong ti agpinta. Iso agi matangak iti canvas, kan dagiti mausar iti panagpinta. Kat, anya nga iti ipinpintam ita, friend. Kalkalpas ti rice fields a painting ko, friend. Kat naidumduma ti prospect ko nga isaruno nga ipinta. Anya da ita, friend. Naidumduma, friend. Gaputa may sa ataong grasa ti prospect ko nga ipinta. Anya? One friend, jak man mo. Ngam naginteresak iti dayja ataong grasa. Ngamin, nagamot ti rupa na. Tunggal rumuarak, kanayon ko ang makita iti may sa awaiting shed. No saan anak katurog? Agtugtugaw. No saan? Agururnong iti babasit abat bato. Kaasimat nga ro day ta tao, friend. Inikam ko man iti kanan na. Automatic day ta na, friend. Ngamjak lang amin maasitgan. Tanugamdak nga asitgan, pumanaw mat. Kasla kabuteng na ti tao. Iso nga iba't batik latan ati makan. Kan inikak pa'y iti bado kan ulas. Ngam di namat inusar ti bado nga intad ko kan kwa na. Talaga siguro nga awan limbong ti panunot na, iso akasta. O sige, tainton free time ko. Baliwak to ti umawag kan ka, ha? Takitaag tuman, inton malpas mo, day ta painting mo. Ni, agbasbasa kayo mat iti pagiwarnak, tata. Wen baraw. Bareng adda makitak di tao'y ana ipablaak may papan iti anak ko abirbiro kag. Tata, Manwa bulan yung tinapalabas. Ngam di tayo pa'y nabirukan ni Ronald. Malagip ko lakit nga ron tinatagtagainap na iday. Nagtagtagainap, sakbay day dinatulag akalaysada idi kinibitina. anya? Da ka siguro day di apartaan. Jaklaing kang kano. Takunak no gagangay laeng. Ay na, tata. Nairanran ala siguro day jay. Jak amo barok. Ayan yan. Sapay kumata dumteng to ti may nga aldaw. Amariingak nga adan ni Ronald dito'y balay. Hello, friend. Hello, friend. Kumusta? Nakitam ka din ti painting ko? Kan tiladawan jay tao nga in-paint ko? One friend. Kat, anya ti makunam? Mayat kadimat lang ti painting ko? Friend, saan na ka agkamali? Amok na unay jay impintam a tao. Anya? One friend, di nak maalilaw ti panagkita. Ti tao nga ibagbagam kat ni Ronald. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan. Ti paggibusan, ti seryetayo ita alawas ang napauluan. Ti naikari. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernaline Liwan. Ganiti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ributaso. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay.